Se viene con toda una barra impresionante. Atención, Iribucuá. Un mega festival artístico con todos los grupos nacionales. El viernes 19 de septiembre. Las entradas totalmente accesibles. Además, va a ser una fiesta benéfica con todo. Prepárate, porque van a estar en vivo los clásicos. José Gilberto y su rumba. Andrea Milagros y su grupo. Capifol. La misma ronda. Los Pibes de Oro. La genia de la cumbia. Ignacio Martínez y su grupo. La ronda musical. Además también va a estar con nosotros La Explosión del Norte. Grupo Sin Tiempo. Amplifica Esplendor la disco en la plazoleta de Iribucuá con todo el mega show de los mejores grupos nacionales del norte. Así que prepárate pues. Viernes 19 de septiembre, las entradas accesibles para el mega festival de grupos nacionales. Plazoleta de Iribucuá.